Malawi Today. Chilengezereni kuti mafuta afika ochuluka kwambiri m'Malawi muno, pali zinthu zina zimene zikutidabwitsa ndipo zikupereka mafunso kuti kodi mafuta anabweradi? Panopa taloda kale matraki okwana 17 or thereabout. We'll continue with the process kuti mwina by tomorrow or mapeto amawa tikhale kuti tikuyalulapo. Kapena ndi zomwe ankanena anthu ena kuti amene anabwera aja si mafuta, amene anabwera aja ndi ma molasses? Kodi izi zitha kukhala zoona? Ndizomvetsa chisoni kunena kuti ena mwa ife Amalawi tasankha kunena zabodza kusiyana ndi zenizeni. Ngati tonse tikuziwa bwino, panabwera President Lachitatu lija kuzasegulira. Kenako mwambo utatha, ife tayamba kusisa mafuta anthu kuyambira nthawi imeneja tidakalibe pano, so tisingakhale kuno 3 days kuti basi tikusisa zoti si mafuta. Chimene chatibweretsa pano ndi choti tidzaonetse kuti zimene mukuuzidwa ndi DPP kuti a Chakwera Kongeresi yakubweretsera train, akunena kuti one inangobweretsa mpweya osati mafuta oti akuthandizeni. Chachiwiri, ngakhale abweretse yadzaza zinthu ngati za ujenuyu mati za nzimbe, ma molasses. 3, ngakhale abweretse sizitheka kupanga offload. Ndeife tabwera kudzakuwuzani kuti number 1, taona tokha paja kuti chikutuluka mmatankazi awo ndi chani? Kodi ndi mafuta? Mwaona ndi maso anu, takuonetsani paja. Koma ngakhale zili chomwechi, pali zinthu zina zodabwitsa zimene zikuchitika ndipo zikupereka mafunso ambiri kwa Amalawi kuti izi zikuchitikiranji, komanso ndi zomvetsa chisoni kwambiri kuti zinthu zoterezi zikuchitika. Dzana lomweli ku Area 25, kampani ya Simso, kumeneku anthu anapeza mafuta akusakanizidwa ndi madzi. Anthu anapeza mafuta atasakanizidwa ndi madzi, ndipo mafuta amene amapezeka kumeneku anali oti ali ndi madzi ndithu. Izi zikuononga magalimoto, ndipo magalimoto ena anokoka kumeneku chifukwa choti anthu anagula mafuta ophatikizana ndi madzi. Madzi ndithu awa muchigubu pa Simso ya ku 25 akutithirira madzi mwalo mwa mafuta. Galimoto yanga panopa yapoyira chifukwa cha madzi awawawa. Magalimoto over 10 panopa pa 25, madzi ndithu, kutithirira madzi galimoto. Atiwonongera galimoto ndithu. Basi. Simso. Funso nkumati, kodi izi zikuchitikiranji? Ngati mafuta akupezeka mdziko muno kapena mafuta abwera ambiri mdziko muno, nanga anthu akupangiranji izi? Kodi anthu angokhala ndi mtima wankhwizi? Amalawi, tiyeni tilikonde dziko lathu chifukwa dziko lathu ndi lomweli. Palibenso kwina kumene tizakapeze dziko lina longa ngati Malawi, ndi lomweli basi. So izi zikamachitika ndikuti sitikulifunira zabwino dziko lathu. Tiyeni tigwire ntchito mwachilungamo chifukwa sizoona kuti tiwononge zinthu za anthu chifukwa choti ife tifuna kupanga phindu. A Simso, you can do better and this is not right at all. Tiyeni tiphunzire kupanga zinthu moopa Mulungu ndipo tidziwe kunena kuti zinthu zimene tikupangazo Mulungu akuona. Kwa amene mungotijoyina kumene, iyi ndi Malawi Today, Malawi Lero. Hit the subscribe button komanso kupanga like ndi kupanga hit notification bell kuti ma videos amene timaponya pano azikupezani mwachangu ndipo mukhale oyambirira kuwaona. Subscribe.